muligire bono Ndizi TV keroga ntogosangana into asema rugoba ya bono ni gotogo cha masaye mu kurwase skuru ya mure ya kisi ekrotone tokobwati ya anene obochori bumwako yegabo ichibwe na 2022 haigani gerensemo ase ebunge ya nyariba lichache haigabono no otura chikoganya torena ningo bochikuralirwa bene eliko nyana ko mu bunge ase bunge ya nyariba lichache meye county ya kisi asema mbi yarenge ntambe ngo bakogosangana yo minteveri no sero abona saka kumanya ya berga kolekana anene kurwa sense meye gabo iga kerongendrete kumulikirana kuligereria alibona agendrete kolekana anena sebunge iganya libali chache meye county ya kisi kuligereria asense mumayaga iganro chena ngati yabo bisakurwa sekembe kulikyobo chorene chimbe IBC abona bagendrete kuligerana kwane kibuna ase biro bitere bitambe kurubono ando chikumanya bare ba korabia anene asense meli yekero kyobo MCA nabo igobo ase kero kulikyobo jumbe ase bunge yega ya nyalibali chache kolengana nama chikamo nelichiko lyabali kubwato kubene kurwase kyombekeli kyobo chorine chibe IBC inse yo munyakero bobo wa flache bukati asekire a constituency asekire bunge omu returning officer na chikwana kibuna ngo nyarali gutangasa na kurali bene oyo go chikobo mujumbe anene kurwase bunge yega ya nyariba lichache ngira muno chimite chinge kurwase nseme yega begotoka ndase tallying enene aye county yubone era kolekane ase eskuru ose ase polytechnic ya Gusi National Polytechnic yubo igotoka sense meyega kolinda se bunge ya nyaliba lichachumo nchumu ligereria ekero konyara kuligereria gemero belibene ni gagendrete okubora wechukuna okogendrete okolekana anene asense meyega kolengana nechikorestara warua echinde chirisko ni go chiri chinyinge muno egentanda kekere ro kunyoro ko bochori boli tukolia lero anena sokuralirwa ayo bwento gochikobo mujumbe nabo igona se birogo biria abya MCA anena se bunge yega ya nyaliba lichache kuligereria asensemo ya nebo igakero to kuligereria ntobwate gati bali bagotenera ensemo yomurego se power aho bona bara asensemo igaso kuligereria ko mwancho muligereria abakorabuna nigo bere bakone kibuna ensemo ntego twara muchando ndebwensi bumuliro andakine kera bara asensemo ye kone kibuna ensemo ntego twara muchando ndebwensi uruchikuro cyabete chigo chaka ritu kuligoro echa gatabono chinse chigoro mambi chinse 12 chamambia omore chigasie kwa chinse 11 chia margoba abatani amoigona bakchikure gawa wesokia nabwo sikoligereria ensemo ende ya rugoro abakorabuna chikura nigo chigendrete ko borwa ensemo ya rugoro ekero ligereti go chinse chigebono chia bono margoba ensemo ya rugoro bunoroche omo ligere nabo igo omubwatani ya ensemo ya kamera agendrete ko korokia ensemo ya rugoro ngachiribono ensemo ye chikura oseno chikura chigendrete ko barugaria inyira bono chikura chinyinge nigo chirisko se chipalot box chirisko chira chiko barwa andake ne remero bili agendrete okolekana ase margoba yabono anene ase bunge yega ya nyaliba lichache kerotokondra kumulekerana gukwana na kuligeria sowe memono nigono na bogati ya bwatani abajumbe baba wekasa nseme yega abati ya MC babere babekagaiga ngora bali bakuligibiro anase bunge ya nyaliba lichache baba wekasa nseme yega bunenjire ya muyoko nyara koenekeria baruboka abanyene noro yogo chikuralirwa bene buno mujumbe anase bunge ye nabo igo abachenti babo nigo barasenseme yega babere ko bakobeke kambia senseme asiganga yoko ni kibuna kura osobotutuka nubonde mwensi asobo chori obwechiri bube na meronge ebere okorubore asenchere y'obwasiyoro n'obwasiyo kuwanchirira konde wensi gotayo nengana boy gotogendrete kubwatia sobo imena kuligeri buna Ndizi TV eretane kinu mwancho muligeri twanyare kukumanya sobo imena sobo agare nikigendrete okolekana kuru asense meje igatokoretero kwikabunga eritokomanya ningori nabo igo abande babere bagotwara asem chandao babere bakorense meye mtandao na osenaro bereka okorabyan kolenda andake amachimo bere mokora ase mitandao abereka gonchokanana igono traboli munyare koganya ndiya machibwa yabaga kuralirwa bene no returning officer nyero returning officer kurose bunge ya nyariba lichache Mark Mango abolitanganiga bona bagagoteya buna emirobeli nebe Krisene elikwane kibuna chikura chonsi nkuba rubule senko baruchire eliwa maiko bwatoka machibu bene na kurali bene yogo chikobo mujumbe asense meyega asekerego kia achiwodi aho bona bara aba MCA abaro boygoni go baganyete koraligwa osebanya baganyete enyaro kobe kwa sobwasiore nyiro no returning officer abwe constituency ose we bunge erebieka ogo chikoralia nakote yabuna
buna murwanriki oberega kubwa asobochori oboiga kolengana n'umunyakiro bogwe kyombekeri kyobochori IBC Wafula Chebukati nigabaka goteba buna Semargoba yabono buna andake chikura chiria chirabe chikura ligwakorwa se ebiteseni abo chikura cyari wakorwa nachi cyari osena chichoka chiwancherwa moncheria ndonstari gokorwa egento boigo abachenti baba koboli gobaina kibuna achikura chiria chikura ligwakorwa se ebiteseni biribare ngone kibare na chichire na banyare kobekese na chichikura chirabe chiwancherwa chibwatoko che Bomas of Kenya inyira chiform chiri chia 34A echiboigo chibando kobwatoko korwa se kile county iko chigandira to tumoboigo chia se county ose go chia se Bomas of Kenya miyo mucho Nairobi elikonyara kwa ene kibuna nkonyara bale kubwatia ngamachibu yobora ibwense ayibona abakakora ligwa bene korwa se ensemeria Bomas ime yo mucho Nairobi omurigeria konyara gokumanya akokonyoria asobwango anene asensemo ya siasa niko litanganike gima ekero omurikito alenga sensemo yege varinda sero ngora nabakago sanga nagati ya barya bakuriye birogebi onyore mbara tayari beso na gotebuna mbare tayari nabanchiranire anene asogotigwa maigose asogochikubu asogochoreboga abulitangani oyore korigia anenase murekere bunge ya Nyaribari Masaba oyore korigia kerogo kyobo jumba senseme yu jairige suka abulitangani ni gatebe erenar tayari osebu anchiranire kubwa sobochoreboga ngasate banatale kubwatana na manduku oyiboneka gerebuna andake nerogo chikonyorega nga yokora ebunge ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisikolende okuno kagera kwa bange kolende gesukere ni geso kia sobwasiole na kwa sayabuna erenari tayari kumugwatsi manduku anene asobo jumbe imeye bunge ya Nyaribari Masaba iyo kutoka ase county ya Kisi niko chinga kichi asensemo ya Nyaribari chache wekiraboni ga getigarete ko banigeta wiria sabange kiro montoni gaganti kumanya ningogo chikoba omujumbe anene ase bunge nyirabono omujumbe obene oyibona obera se kerogo na se tintunde ibere ni gabere Richard Tongi nyagaka oyibo igono na bonya rakawe kasensemeye ngiriko nyara kurigereria naki asensemeye ga obochori burachi okorekana nyagaka ose Richard Tongi ni gari kubolia sentunde yae ya gatito kolende ko kiraboni ga nturamanya ningo chigo chorwa na kwiruka bandera sokora ebunge yega ya Nyaribari chache ime ye county ya Kise omoncho muligire bono ningere ko gotare ningere ko korokya na kokomanya ali agendete kokorekana anekero kurigereria nsemeri ntobwata bobisa kunachia ko gotebya buri tanga ne bagendete ko erobori boikirano aseganga yoko ene kibuna nkonyara bari gutumanya ali agendete anene asenseme yega ya Kisi school bunenchere yemo yokonyara kubeka asobwagale ali agendete goikiranibwa na kyombekeri kyobochori niyo chimbebe IBC ayonsi ni gotebeka tasaribwa agatokonya gokomanyonsi naboigo inyore isiko ase nyombe yetole unachia ko gatebi ngo cyande gokorera rase biro bitari bitambe ribono mwancho murigereria onyare korabuna chikura kitaraborwa ikiraboniga nigo chire kinyinga tari account ya Nyamira yoka yatigara magiga naboigo no nase bunge yigan chikura kitaraborwa ikiraboniga ne kinyinge andake ekitogote na betanyare kane omurwandire wekero kyobo jumbe koraribo botuko bogo kira rero obwatekana buna chikura kitaraborwa nigo chire kinyinge mono ekiandaka togote bakirerere omurwanireria ose oyo gochikobo mujumbe ase bunge ye gotararigwa ase obotuku bwarero ase kwarigereria mwancho murigereria nabo kwarure buna chikura kinyinge njira abachikobarwa ase ebunge yega ya Nyaribari chache ntagambira kubwate soboime litoko mainari yaga ntokorekana kireta kekerese konna kirebiro ekerago soka ekeragwateka ngotokana kitwakomanyiri ase nchira yoboikirano gobono kebati kurwa sensemende studio ningendete kubwate soboime nabo go ningendete kurigereria asoboime kigima ngikira chikokorekana inkikirabe ase nsemenyiga yorane bunge abange bagendete kurigereria ne bunge amaisonzi yarigerete unache kote buna omujumbe bwe bunge ye babera sobo ase kerogekyo ase chintunde ibere liboli tigarata ko bandirina Richard Tongi ase ntunde ya gatatu na nyare gakonyara konyari bagaria bene nande konyera anene ebunge yega ya Nyaribari chache ono mwancho murigereria ase ansi ayo bunagendete igo nochikwana kibuna twanyarire to komanya unachia ko tebya buri tanga niasemo yobole ndio mwancho murige no isechiri cya butuko anesiko gari abanyanyimbo nigo barora sobwa gari abanyimbo nigo bayikiroro ase nigo batigarete ko borra soko ne kibuna nkonyara ko be kubole ndi boisaine anene asobo choriyo boiga obogendrete ko ne kigwa inyara aburi tanga ni agotobere to kurigereria sobo ime na wa aso obogari kigima abanta abakemono nigo baba wesokia asobo choriyo bokonyara waka chikura chiabo
nabo gekorenganigwa ne abochori bwa bere bo gweta chinto ne chiabere chigweta isano ichi abochori bwa bere bo korekana aiga asense ya Kenya koleno na boni gabanta bake barroka no gwesokyo sbarroka nte gwesokya asobochori oboiga ase chinsemo ikiraboni ga asobwa gari trama yakano korengane kyo bikuri kyo bochori ne chimbe IBC inse yo munyakiro bo wa flache bukati ni gobono ekerengo kyemerongo etano no muna isano nugutenye ose 65.5% na wabantu besokya wakachikura asentunde yega asobochorebega engana boiga asobwa garo mwancho muligereria atogandere tukuligereria ase enchera yo mana boigo bono nichi kumwaligania oyo minto Everino Sero oyo bono terenera asense mejega ekero tokonyara kumulikira so imena gukuonera anene amangana arenge tobochori anobochori boiga abwa 2022 alimotera kotebia kurwase bunge yana ryagande tokolekana asobotera kubeka so imena gukumanyu mwancho muligereria na kisiasa gande tokolekana sense migo butuko mabwenzi no turabe as center ya Kisi School elikone kyo mwancho muligeriga konyana tokokotebia ana ryagande tokolekana igo bono tetokomoleta oyo minto Everino Sero oyo bono togusanganere gukoroga sensente yega elimontunyare gukwana sobotimetina osero sense mo yao nimatokuru mwambia kwa berega iga kwaligeri na kisiasa gande tokolekana timatingi kwarorera siri tukuri alera sobochori bari tukuri alera mbia mono yo mito Vincent asogo chagotobwatia chinga kichiga mna wataireke maina na berega igakorwa chinsa isano na isato chiambaswe gachise chiga na emirobere mna yaberege kogenderaga iga na bereke ngosangana abagati yabo presiding officers kurwa sense meyega asabanke babo babire bakwemurungana watana nigo babutirega iga asege kegetambe asemanene bako mochia abo bisabali bari mutugari bako bagose ababisabali bari mutugari bari bakoenekia achikure chiga korwa sebitu au atana niko bakora senchera yangora mono isikuligere disco gari nigo ichiraini bado nigo chire chintambe kegima obantomba bamochia komigana isiko gari asekeria abagotana nigo bagani tumurobire yo bakorwa subanga mono elio babe bakonyora chinga kina baro baenda se chinga chiabo elio gotimoka andake isikuligeria abantu besokia sentunde yegwaka chikura nigo barabake na kirende konyareka noro chaya sense mo yao abantu besoketina abake na kichikura chinga kirabonga sitarabaro nekyo mege IBC kitari kitabantu baisaine go seningia yasokuligeria kurengana no kuligerera kwana na chirobo chiritu abere tokonyora korwa sabo bisabate ne ira mangana yo wakachikura nigo bagoteba buna kero ase egatie bitu ane na sebunge nyari bari chache otutukanubwa bete boko enekigwa ase oko oseko nemwa masakarari kero bono baringe kujaira nigo chaga igase mental center yebunge yega iri gochagokora na kero kende ebitu binde bikanyorwa koreta machibwa yugaiga na kyo kire iro murobero yo koirege kegetambe gwe gachinse chiga utarayikirana monchu muligire bono buno tokandete gosangamo na igotera ndizi TV asemargoba ya bono ni gotokwa ne kibona ko manyutole ali agende to kolekana kurwa sebunge ya nyali bali chache anene asenseme ya Kisi School abwasto tobegete kambino yo mintevari ndio seras to kubwatira na subu agalena subu ime eliko nyara go kumanyinki gende to kolekana ekero chikura chigende to kubore bono buno ligire tigo chikura chinyingene staranya na chikobarwa andake oroche na umujumbe kurwa senseme ye nenyare kana subu tukubwa lero konyara kumaningo umujumbe ase bunge ya nyali bali chache mbiye mono Vincent ari tuli lero mna narenge konya gusanga nabo bisakoruga igana bakingonyora libagari yo gusanga no mo bisoyo gose no mo rwaniriro yo mubekero kyo bochumba sense meyega ekero bonanyara gutwenekeria buna wikaboniga abanke babire bakomanya abarayi bari baragocha ko bwaso bochori obo kubwatikana ne amachibari babire bakonyora ko rwase bitu ebiyonsi bire ase ebunge ya nyari bari chache nyero mna nige bwate ebitu nigo gose chikura nigo chakiretu ase bitu bire miyemo 53 na bitatu awase boniga amachibari yagenda ko barwa gweka chinsa narenge kwende mbeo chinga kichare chiza cyarenge chinsa 12 nenusu nigo konyora ama gose machibari abirega koenekiwa arenge ko rwase bitu emeronkene na bitano byoka awasenga gerite gwikera bono ntoche gusanga nabo bisagari batomanye na kigwikera boniga bitu mbirenga banyorere bagokora bakorigereria ama gosa koenekia amachibwayo abonigo tingo nyara goteba buna au mubunge gwika chinse chiga cyabo tukomba bakonyora mubunge yekogera mutago cyakorarigwa umurwanire gose umujumbe tago cyakorarigwa onye tibarakora ko rigereria amasakara yonsi yarurase bitu byonsi asebunge ya nyari bari chache monchu muligire bono hune gwete gotoganda to kumanyia senchira yobo imeri tukolia na bera abe na kongusana asoko chikomanya ni ngora bo mujumbe asebunge ya nyari bari chache ko gwatakano botutukanu amasakara enchira likira marieta na romo chando kolekana asebunge ya nyari bari chache andake egento kera gerego sikiriro umuroburiyo yokogenda ngora soko lindoria nona bo abagenti buno ko iguro yo minteveri no sera bereka gotebu na abagenti ba orwaniri aho wabere bakwemurungania asoko mocheke umbekele kyobo chori nechimbibe IBC abwase bono batebire buna niko bagandete ko irumuroburiyo ya senchira erengora kolende nona bo IBC niko yesokire na gukwana gotebuna kogwatika no bututukano bwabete boko nekigwa
abo anena sensemo yo kubwato kama sakara na ikerero murobero yo kunyara kogenda ngora asebo igoto gendrete kuligirana kubwatia tumanye na chinsa irenga abarakore asenseme yega ivareno watabona gwe ka chinsa 12 cyamaragoba asebite seni gweta ni 153 igo ebite seni 43 byo konyara chikora cyabari we ka chinsa 12 nusu korengana noro baturu twanyoro kurwa sabo sabe kyumbe kya IBC niko konyora ebichikura cyabiri chikwe niko kurwa se ebituo emeronkene na bitano byoka wabagenderete kurika chiroboti chise ko bwatkanane umubaro bwe chikura kurwa se ebituo awo bagenderete kumanya abarwanirira babona ki banyorire chikura kurwa se getuo ki chikura nirenga na kurwa se getuo ki niritkolya lero ntwarra na abarwanirira abayiga ane bali bakuriye kirwo kyo bochumbe ntwarra Zahir Janda nabaga gutarira asegetweke nabaga gwikira na segetwekega iri kuriyere na kiemerobere nabaga gochaga gase chintunda ibere akuriyere na kiemerobere agenderete boigo Richard Dongi na chaga iganere wabaga kuriyere na kiemerobere agenderete ndumete unyore na Richard Tonga bere sa chintunda ibere ene ntunde ya gatatu na gotema na chaga igoriyere na kiemerobere agenderete boigo abari bakuriye kirwo kyo MC na barabwo mbaikirana abarai monyenye nari ngega igana bera segeka uriyere na kiemerobere agenderete ekerobo no basoka ndomete bune merobere agenderete igakoge abakibagenderete ko ringoria amachibwa yegabera kurwa sebituo chinsa ko ikachinsa chiria abarabe bagokora gagetabara ya banki na ndemba chewesoke wikirana gaiga korana na kimerobere agenderete wikaba bo bibabere bakorariwa iko no monchu murigirire buno gwete igotogendete gusanga ya masemo kurwa senseme ya Kiss School eriko ene kunango kumanyitora sobo imena sobo garinge kendete gokorekana kurwa senseme ya kereto kubwatyo bochori wime abo igo abarike baitumara chinsemo abo bona bagendete kubwatia urose bunge yabo basinto bwatyo minta misinto bwata abande kurenseme yo endemo Steven kurensemo chiyabo machoge nagendete kubwatia county ya Nyamira nabo ikomate county ya Nyamira naro obochori chikure chiniko cyanyoro goikoro asenseme ya Sironga akekoro muri kito ajob mahangi abatebuna Sironga kireni ko cyarenge kinne sana chikore sarabaro kati naberera amatukabere tikelimo igo county ya Nyamira naro nibo tumuchando monene yakore county yo anena sebunge ya West Mugirango bunatomanya ibituone binge byarenge byo wakachikura igobo no ballot box kirasege tweke kenene yoko ringoria machibwa yikorwa sebituo nigo cyarenge kinyinge intokere irerekero kende bunatomanya korengana no korra kwaye buna abantu baichorerete gari buna chiline cyarenge ballot box nigo kirachiko irege kege tambe eriogo cyago korwa cyonse ase okoringoriwa nabo igontora abwatani baye Steve Mugaga bagocenga sana ase skuru ya Sironga abwatani baye bagote Steve Irechukura na wanyamachi butararigwa betwara kigari kirora abante bagotenga bakomogokera Steve Mugaga ino Irechukura ndimate ose kwarora abante abange bagendete gotenga n'umurane abo ubwiri kikura nande nkirararigwa kwarora igentege kwarakana igentege kyabire korrekana se chinsemo na se county ya Kisii una chinsemo kiria cyago cyenya matarari narora abantu none isiko gegekero twacha twasoa none mbono isiko ndegari isiko yegeita abantu nabanke bare abo baganyirite gotenga n'umurane abo Irechukura bona kai bamanyira kikure sarabaru kikoro komanyoko na goteyuna naikago komanya una sanga no murwaniriro yo mwe kurigekero kyo bochumba senseme yega oyonte bya buna ekero namuboria na kibuna inu mwamanyire buna era ateba buna ororire gose umanyire ngugware na inde bwanchiranire noko buwaso obochorio wega namuburi na kimwa akora mwamanyage kora machitararari wane kyumbeke kya IBC baga komanya buna ayanigo akorwa kubatikana na agent ababo bare asebitu gaiga yekogera sebitu biria chikura cyabere chiwagwa kurangana machibwa ari babwata agent babo narakorokia buna omurwanirire gete natangaine asechikura gete kubwa uyonde nabo ndasoitabara nabaro bwa sentunde nkekori na tinga itebe nabaro mono yakora naina bekunyalekana na maine yakora abagent babo mbara chinsemo onekero mu agent yara asigete na maite nege tueke yetwanya ora chikura 20 ori yote ontonya ora chikura 30 ikomono nkubwasire na bari ngau twanyora abutwanya aiga ntutangana tutangaine ndona bekunyalekana wa maine ngo kero mu agent kurwa sekerege tuongo wasire na bari na agent bandi kurwa sebituo binde ekero babikira machibwa yamo bamanya korana na kyomurwaniriro yo itona kyabwa tangaine ne chikura gose na kyarekere korengani wana barwanirira bande bebiro gwao igo bono onye bunge ya West Mugirango bwate bitese bitu ebinge igo onye kiribako okana Steve Mugaga igo ntokate na Steve Mugaga na bakonyara ko bakora igo nabe korokya buna bitu ebingo bere gakonyoro bobuye gentege koirera buna agentege korokya buna nabo kero kende aranyoro bobuye ase kirgo kyo buchumba senseme yo nabo igo kurwa se wodi ya Gesusu ntwara bono uyo kuriye kero kyo bo misiyo gwetera se kiama kia UDA Anthony Kirage ntwara aba mubwatani baye bagotenga parago itwagatebana Anthony Irechukura igo ntabakanyete arari kubena no mubuyari ayabire gakorokana anene maitekera abantu gose aba
abwatani bali baye gusira umurwanira gete nainde barorere buna kubwatikana no machibu bali babiri bakonyora kurwa se bitu au na tangaina se chikura nabo bakogoka nona yekero gwakira umuntu ekora nabo kogoka lakini gentongeri batamanyeti naki chikura chionsi nchira bekwamo machibu tararari wawe kabaganye machibu arari wene kiombe kya IBC ero bamanya ko bumanya omubwinoro litiga batike ko muke tambuka yo gotana bumuntu agutangana ase ebitu bibere bitato lakini onyore bitu ebinde kwanyorere onyore bunanigo abwira se chikura chinyinge igo bonomba kwente kuganya ekiombe kya IBC nakige kuru roboti rwa bene unamurwanirira ki obwire kerogoki nabo igosikorera Moses Kuria oyugo go koriye kerogyo bogavane county ya Kiambu ernaita bote yabono nje na wirwe nje na atigire kerogeke ernaita ba nabo go Jeremiah Kioni o koriye kero kurwa se kwende ya Jubilee ernaita bote yabono nje se kire na wirwe korugusi gantwara Joel umubumo oyo koriye kerogyo obo MP kurwa se bunge ya Nyaribari Masaba nere gesuka nere natebo oisanekire obwiru otigire manduku tima tina inkige ko rocha borwande abaganda zikoro sibaga tikura nchira barwa lakini umuntu atebere nchendo cha sekire bono ne rusi natigire nyarebe kubotika no kurigere rikori babere bakurigereria naki banyorete chikura korwa se bitu nabo umuntu akorora naki one narorera se bitu wetani bitano umurwaniriyo yo gusomwamererio one nambweta se chikura gite ono yeriro umuntu kwarra kuro moyo tebire buna ekesengencho chikwega se bitu ebiga nabere kingo bwa chikura no mwamererio one igo kunyarikana ngororo buna nero gucha kubwa asobochori namana una barorera bantu bakonya guchenga isiko gega buna anyare bwire kero geke nyare bwire kero geke ikinabo gekwirero umuntu atebe amangana ya airire kurwase Chitaling Center igo bono mumu buyorariwe igo no munchu murigire ntogande to kubotire sobo imena go kumanyare ana korekana anene ase bunge ya Nyaribari chacha sobo gare na sobo ime yare go kumanyina na ali ara chokorekana sobo tukubware ko tobegete kambiga gano yo mintevarinyo sero odira chokubwatira na sobo tukubugima elikone kina tuamanyiro murigereria ekona ra awa kiro umuntu akuburi tumanye ngomwe musio Kisi Central tumanye ningo ebinti tware to konyara chimese abantu mbaganyereta bange none chisimi twabere to wakiro to kuburi guna kikorwa guna kebinto bire korende gento ngeri naki ntuntori korari amachibwaya ntunoro chiro boto konyora korwa se kiumbe kya IBC korwa sabo bisa korwa se kiumbe kya IBC ekaro barara rie bene mna umuntu oyo nero bwa ikirogeke ne chikura chingana iga intu no inerega se totorega iga to tumanye omwana omurigereri orisko gari naki bintu emerobiro nigo yarenge iga na mangano sinigari iga abana babire bakubwa ane no se kurigereri kirogeke kyobora yo bene bwense ase umuraibe kya makia ODM na wego umuraibe kya makia UD Dr. William Samuel Ruto eke mina nongeroro rege tindi ekerobono yamachibwa beirega kworo kya buna nigo babwana ine ase chinga chinde kwanyora omoske Ruto nigatanga ine ose chinga chinde raira nigatanga ine kurende okobwana na kwa botikori eke etega puteria nene mono nigo babwana ina se chikura chinge kegima taracho kwana engane yuwe gonko manyi kubuna ebiteseni biriya bwatokire chikura cyabo cya sobo ikirano igobekire emeronge 5 na bibere ebono biya bwatokire ebiteseni bire ase ntunde ase constituency irengabire constituency nigo byarenge bitaseni amiyemo meronge 5 ne 3 na bitatu 183 ase 183 amachibo ikirane bwana sobo ikirano igare kurase bituo emeronge 5 na bibere goikabono nigo ngagete nigo ebire ebituo wetanye meronge 5 abibya amachibo abirega ko rigererwa emeronge 5 na bibere byo 52 igo bono polling station 52 na biya batokira amachibo abogocha igo ntubati ebinde goetanye mia byose babituo byabere bikoreta amachibo abwekaga igakorende okorigererwa korwase aba usabe kyombe barase getwekega nabo bagote na gwikira bono iga nigo barigereje bituo emeronge 5 na bibere byoka igo bono ntogana tiko kora byonsi bikoera ari bono bago cyakoraria ningoro mu MC asegete ningomo jumbe ekero twatigara asenseme yekero kyobora ibwense chitibi igo chikoro kya machibu bako isikobeka tibigete okonyora tibigete gote barere nero tangaine tibigete no kwanyora Ruto tangaine anda ke inkyora atebe gori ngani gekore bingo korakana bire woni gano umuntu rari ngabe ke tibigete akonyora Raila abe tibigete okonyora Ruto andi chikoro kwanyora ose baikire 3 million yendo kanya baikire ose 1 million 2 million chikora chiyabo nchirengana ini nimete buna intu nyumba cyoboraria amachibo okoraria korengana buna berega ko baikira se nyumba yino yoboraria igo bono nonyora igetueke moge kyaraririga nekende kyararia amachibo mao yengo bwatkana na amachibo ari bakonyora kurwa se bitu au kurwa se county igoro anena se kirege kyoborayo bone nebwense eko bwati amachibo ari aberega gwekase emesa yabo yoboraria eryo bamanya koyena na amachibo ari kurende igentonkeri naki wikabono nonyora igetueke moge tangaine getasene kemige tangaine yasumu barobwo chikura ko bwekende au moerio ye aserit kuri omoere kero chikura chigo cyakorari gusama chibago chorariwa nekimo wekera bike mbare mbanyorwa ke guseba tanga nake ngo ikirere chinga
kiasi bakonyora machiba bwekaine eri omurayi ori ogotangana begakorariwa igono mwenchu muri na bera benkubwatire beteseni ao bieti bya bunka kwanyorana oseke kibwate chikura chinganiga nyirobono no konyora koli banyorera machibwa ina rutogenda tukubwatia una ndizi TV mwenchu muri gere ntoganta ko kumanya gwikira boni nganto chikumanya ke na kichikorere ngarera morodinga haberega konyora nabo go chikorere nga omuraibwe kiama kia UDA oyo no mukonyo omuraibwe William Samoei Ruto haberega konyora mono asa ubabere ni go baganda tukubwata ni aso imekegima egekora ekero chirenge angense ya moiga konyora William Samoei Ruto ikire chukura chimilioni 3 ekerera ari kumubwatia subanke wane chimilioni chimilioni 2 nugutakia ndege wale kubwati na sobwamo ekorokolegeria asomo elio ngasama chibwa twanyara yo mwelio igobono twanyara William Samoei Ruto arenge 51% na ekerokora bono Raila Amolo Odinga arenge 46% aibono tokana tokubwati aso okubwatiria soboime na tukomanya umuligerio ndizi TV na nari yagenda tokolekana kando na kuligereria ekeroko kyobura yobonene bwense abo banasaba ntokubwata ni mona nonyirubuna account ya Kisii nigo ya rashikure chiko nyara chiasoire account ya Kisii nigo ya rokana kurwa chikure chingo cha somo bwa Azimio 1 Kenya nabo ni account ya Nyamira na chikure chiko nyara chiasoire ka chinsa 12 chimaragoba account ya Nyamira ni account ya Kisii nigo bono ya rokana kurwa chikure chinyinge go cha somo bwa Azimio 1 Kenya gekorengani gwa na Kenya kwanza aiga sorogongoro gustima tingira kwa nigoro ye chikure cho Azimio ya nyara chinyinge ase account ya Kisii ni account ya Nyamira nabe kunyarekana na obo mobwa Azimio la umoja 1 Kenya na obo konyora chikure chinge kurwa se account ya Kisii na boigo account ya Nyamira anene kereo ekurigererwa buna urunorogo nkorwa Nyanza na inyora buno muraibe kya makia ODM so muraibo mubwa Azimio la umoja 1 Kenya Raila Odinga nigo ari umurai kurwa se orogo nkorwa Nyanza gobona na boigo abarwanirira banga babere bawe soke kuburie kirugo ego sebirugo au nigo bare abaraya barase obo mubwa Azimio la umoja 1 Kenya kero kende ige koirera ere konyora guseko kusirwa nabagusigo se abantu kurwa se orogo nkorwa gusi ase obunge kegima tuzikorege bune account ya Nyeri Ruto ni garakanya anyora chikura chingura se account ya Nyeri gekorengani gwa na Raila Amolo Odinga wekense ya moya bono margoba andake yabana bolia mange korengana buna Nyeri igotokagerete bwana gosomo na subi masense moya Azimio kolenderi buli atigara kona kiyo konyarekana Ruto konya chikura chinyinge ase account ya Nyeri gekorengani wa Raila Amolo Odinga oyo muntu vini nabo ikige konyarekana gekogera buna into abana inchi gosemwa na inchi ndobensi oresko gaiga atari koimoka igagenda choro murayi gosebuna ase ngecho buna umurayo yakoruseito agosakuru ase orogongo rwechinse mochane tigagende mochore babere buna bana inchi babere bakuriye korwa chinga kichi abaraya babere bago yakera chi campaign babere bago yakire koko chinse mo au umwana inchi buna kwa bakoraba na inchi go baburiwa bagatego bakurigererio umurayi uri baro rire urachi koreta monchire gose amagendro igobona nabe konyarekana kegima kubwatikana no kurigereria koria abana inchi korwa sense me babere bakurigererio umurayo yiga kumurinko ria kumumureka so wimena korora buna na rayaya ara chiko baretra igone kero bakurigererio umurayo yo noyo ekero bakubeka mubarra buna oyo ne bankurwari asorogongoruiga nabo atachi gutwikiranira magendero tuganiti buna into abakenya monju muligire bono nara yutogandete kubwatia so wimena bonto chiko kumanyana kiagandete okolekana sensemeye igobono ntete kuirana ayemase mu ikasenseme ndi studio timato sosoro bwatengana yo mweryo engana yo mweryo neri na twa nagotebina aba presiding officers gaiga ambaba bakwe murungania asaba goteba buna babere bakobera gaiga segeke tambe na wisokoligereria aro chiraini nigo chire chintambe kegima abwasabange babangete chiraini isko gari norosho borendi nigo botingiria abo bisanigo bare ase kerense mokoine kyabuna uborendi bwabere bwo gotingirwa senchira ya bene eriyo chikure chichibe chigwikirani wana boigo kubarwa senchira ebwenerete igo none togenderete kubeke kambiga iga umuroberio yo bado nigo rare kegima akorende ntore no kwegena abuna asobotiko bogima na boigo tokuboka asinga kichiri orabe gokoera ntobe tokoenekeri umwana inchi gosomo menyane no mumenyi be county ya Kisii buna na kiemero biregenderete na inde monto kiori orachikorari wakoba omurai ase birugo au gono monchu muri buna kwegure gotogendete gosangano yo mintevari nyosero ya masemo kuruga igasegete seni keiga ya Kisii school ntogendere kubwati buna atwachika kokumanyi buna kolengana na machibu ali aberega kuligirirwa na wancheranwa nekombekeri kyobochore ni chumbe IBC nguru ase biteseni 50 na bibere gati biteseni 50 ose biteseni 50 ne tato na bitato ibono bire ase bunge ya Nyaribari chache gono butuko mwendo chiko baga tonyara kwa nek mukumaitore ningo umujumbe ase bunge ya Nyaribari chache boiga ase birotere bitambe tochiko genda nsemo ya isiko turige risiko na ryagende tokoleka noro tokoro kichireni buna chire buno borendi buna gati ebinde byonse birakolekana kurwa seminara yo kurwa nsemo ya Kisii school ireterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha na boigo Nevarin Osero.